Ardom ini hitum da piposi là ajop yang bongsan tum cetong nang kong ma lake non nil tum expedisi ke asong mate song truck pen ekot sign pen India government pen ekot sign long cetok pon pen itum India government lapen Assam Sarkar lapen itum da Karbi Anglong Autonomous Council atum kacerap dan ajok pen itum non Karbi Welfare Council lake expedisi ke song truck lamdon ka cetok pen si pini itu mapanang pi lake doktor sarsing ti alangli ke klaim ke dam pen ajok si pini lada elitum Karbi Anglong pen angtan di masa pen Karbi Anglong aso angtan gitu district narkep da bangso Karbi itu mapan welfare council la nange pi posi penang win tum dak rong kuruarat pen stame ini ngecoporong don mate alang lipan an se kam jam ke klaim ke mit sen pen elitum mapan an se ekspedisi ke pan kacelang thek je pan pen alang li stame ke klaim ke dam lawan stame ar namer zume pi dun nang busin iltum pini da rong kuruarat ini ngecoporong pen si alang lipan kedeng abang ke non ilitum cisik bom lo alang lipan itum west Karbi Anglong pen stame alang li long kacerap do na kedar so 180 mate 200 bagdo la si alang lipan stame ilitum welcome damji sitame nilitum tong sekot pen pini kabang so ajai me kedeng ke alang lipan isi ningkarong ang thek kacipi pen si alang lipan la cersovet pustame nilitum ining chuparong je phansi non cisik lo la si la ansi nilam theng ton ko lo kardop Ito. Kasi non India Prime Minister Narendra Modi ka hai pan same ninga klong ban chorolo kapen Amit Shah alang li kadu kawi la itum ekor sailong alang li sinang cerap dun lo alang li phanta chorolo lapen Karbi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pan same chorolo Kasi ako ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ASEM Dr. Tuliram Rang Same labang so akam malong kacerap keceng ben kijutan kapacun nun thega por alang li phanta chorolo ardop Sir